مرحبا بكم أعزائي الفيلمرز العظماء في كل مكان. قبل أسبوع من الآن دعيت من قبل نتفليكس إلى عمان الأردن لمقابلة صناع وممثلي مسلسلهم الناطق بالعربية الأول جن. جن هو مسلسل أصلي من إنتاج نتفليكس من 5 حلقات متوفرة الآن على المنصة لمشاهدتها، تقدر تروح تشوفها إلا في حال كان عمرك أقل من 16 سنة أو كانت تأذيك الألفاظ والممارسات الخارجة في إطار درامي. جن يحكي قصة طلاب وطالبات من المرحلة الثانوية يروحوا في رحلة إلى مدينة البتراء التاريخية الأثرية ويقوموا باستحضار جن بقوة خارقة، فنشوف بعدها الأحداث وعلاقاتهم مع بعض. لو أوريدي شفت المسلسل وكونت رأيك الخاص عنه، حيسعدني اليوم إنك تسمع وجهات نظر صناع وممثلي جن وتعطيهم فرصتهم، لأني وعدتهم إني أضع آراءهم في القناة بحيادية ومن غير إضافة رأيي الشخصي، لكن حيسعدني أكثر إنك تسمع لي أنا غدا في نفس الموعد المعتاد اللي حنزل فيه مراجعة فنية للجن وأحلل وأعطيك رأيي الكامل فيه. لكن اليوم هو يومهم هم، فلتس جو. جن على نتفليكس منصة عالمية، في ناس حيشوفوكم من كل أنحاء العالم. كيف متوقعين الاستقبال العالمي لأول مسلسل عربي أنتوا فيه؟ يعني احنا we're hoping إن الناس يتعلقوا بالشخصيات زي ما احنا تعلقنا فيهم، عشان احنا كتير تعلمنا عن our characters we went deep into them. we're just hoping للناس يشوفوا الشغل that went into it and the hard work that we did. احنا حاولنا يعني نعطي degree authenticity كبير بالمسلسل، فاي هوب انه كل المتابعين العرب يشوفوا هذا ويقدروا انهم توريليت للاشياء للاحداث اللي بتصير بالمسلسل والشخصيات زي ما حكت. بيحمس وبيخوف بنفس الوقت، عارف كيف؟ وهيك ميكس فيلينجز. يعني ما بنعرف شو نحس لانه ما عمرنا كنا بهيك بوزيشن قبل. طيب يلا اقلب وجهك. قل لي شوية عن الكاركتر اللي انت بتلعبه، وايش في حاجات مشتركة بينك انت شخصيا وبينك انت وبين الكاركتر. ياسين هو شخصية حساسة جدا، اغلب الاوقات بحس حاله as an outsider. خلال المسلسل بنشوفه عم يكبر، بنشوفه عم يتعلم اشياء جديدة، بس كل هاي الاشياء اللي عم بيتعلمها فيها تويست مميزة بسوبر supernatural elements. فيرا بنت غامضة وزي ياسين اوتسايدر، ما بتشوفها كتير بتختلط مع باقي الشلة والأصحاب، دايما بعيدة عنهم. عنيدة، هذا الاشي مشترك بيني وبينها. ميرا بنت يعني قوية وهي اللي بتقيد المجموعة، ويعني بالبداية أنا ما كنت كتير زي ميرا عشان هي كانت أقوى مني. وبتذكر بالبداية لما كنا عم نعمل وركشوب كنا دائما إنه أنا كنت دائما أحكي إنه كل حد زي شخصياتهم إلا أنا. ميرا علمتني أنا أكثر أكون أقوى وأدافع عن حالي زي ما هي بتدافع عن كل حد حواليها. حتى كراسة جديد على environment جديدة، فبيعرفش يتعامل مع الناس، وهو جني بنفس الوقت. يعني هو عنده مهمة بده يخلصها، بده ينجزها، بس بنفس الوقت بصير عنده مشاعر، بصير بفكر في طريقة إنسانية أكتر. بابا رح تصرخي؟ ميرا أنا مش جاي أذيكي زي اللي صار بطارق، كل أصحابك بخطر. طيب الناس اللي كانوا حواليكم، الشو رانرز او الناس اللي هو كرييتد هذا السيريز، مش اردنيين مش عرب، فانتوا كاردنيين قديش شايفين جن بتوين مسلسل اردني او مسلسل عالمي الناس كلها بتقدر تشوفه وتريليت تو؟ حاولنا احنا انه يكون as similar as هو يعني بالحقيقة. أنا بشخصيتي غير شوي، بس أتوقع إنه البقية لما كانوا يحكوا كانوا كتير يفكروا عن كيف هم عادة بيحكوا عشان الباقي يقدروا توريليت لها. وأكيد دائما يعني مسلسل من نتفليكس رح يكون فيه specific criteria كيف يكون، فأكيد إنه رح يكون مثل المسلسل من زي أمريكا أو إشي. القصص اللي نحن عم نطرحها في المسلسل هي مش بس للجمهور الأردني ولا للعربي، هي للجمهور العالمي، لأنها قصص أي حدا ممكن يمر فيها. يعني شخصية ياسين حدا هو gets bullied، هذا إشي موجود في كل العالم. بعدين بالآخر المجتمع الأردني مجتمع متنوع كتير بالضبط، فمستحيل يعني تقدر تقدم إشي أو يكون في إشي بيمثل
كل الشرائح. تكون لحالك ومبسوط، واللي يكون حواليك ناس وحيد. Why would two brothers from California do a story about gin in Jordan? Where did the idea come from? Sure. So we have been filming in Jordan a lot. We filmed in Jordan on various TV shows, on Star Trek, on Heroes, and everything else. And you know, I think that when we were over here and talking to the crew here and different people, we kept hearing about this interesting jinn mythology and what people believed. And when we were looking for you know, potential shows, we're like, oh, it'd be really fun to do a show involving young people and jinn, something with some adventure. It's so simple sometimes in Hollywood just to make the same old thing. And for us, the challenge of making a show about authentic Arab teens in Jordan, using jinn mythology in an authentic way, but taking some of the lessons learned from Western teen series, Western supernatural series, just seemed like an interesting fit, and we felt like Netflix would like that combination. How did you maintain the authenticity of the Arab culture and still have a show that is international, that everybody around the world could relate to? Our main goal, I think, in the writing was to make sure that the teens here were represented authentically. We ended up interviewing hundreds of teens actually, and what we discovered is that those teens had a lot of like very understandable and relatable issues and things that they dealt with as any teen anywhere in the world. Once we saw how universal these things were, we saw that, oh, a teen in Korea is going to watch this and be like, ah, God, my parents say the same thing to me. We were reliant on sort of talking to them about what teens and what people in the Arab world watched, and they watched a lot of things that were fun, that could travel, like Stranger Things or dark or things like that. And so they wanted stories like that, but then we relied on the collaborators here, on Amin, on Mirjan, and the different creatives on the show to really make sure that we were telling an international show, but that was an Arab show. This is a question that I'm gonna be honest, and I always tell my people on YouTube and my friends that I like Lebanese films because what you hear in a Lebanese film is actually what you can hear in a Lebanese street. But what do you think Jordanians and Arabs will receive the audacity and boldness in the ideas and the dialogue you guys have presented? Well, we hope that when people watch it, that they'll that it'll sound like these are just the real teen experience. I mean, we were going for something real, and I think that people sympathize with something real more than something that is sort of not real, which was the whole goal in this. What I also think is that to your point, series from other like especially American series and Western series tend to have this very, you know, realistic style. It's not a formalist style. And teenagers, I think, want to see themselves for real. They want to identify with the person on screen. I really hope you enjoy the series. We put our heart and soul into it. We absolutely love filming in the Middle East. We love the people here. And we just hope you guys have fun. I mean, we hope you enjoy it and you fall in love with these characters, and we just hope that you like it. شكرا لك عزيزي الفيلمر على حسن استماعك. أعتقد شخصيا أنه من حق صناع وممثلي المسلسل التعبير عن وجهات نظرهم وعلينا الاستماع، لكن في المقابل يحق لنا أنه نحلل، نبدي آراءنا وننتقد بمهنية، وعليهم الاستماع، وهذا كله حيصير في المراجعة التحليلية اللي حنرفعها بكرة. فإذا كان عندك أي سؤال تبغى مني أني أغطيه بكرة اكتب لي إياه في التعليقات. زر السبسكرايب حيخلي التواصل بيننا أسهل، ودايما كون فيلمر. حق صناع وممثلي المسلسل يا لا